Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem dulma s ifelfel. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. I tanemmirt-nwen pour les commentaires et le partage. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Akka i tettwalim, dagi ṭṭfeɣ-d ifelfel n ṭerci neɣ ifelfel leḥlu, kul yiwen amek i s-iqqar. Dagi ma ad d-aɣem s yiwet aɣ-d ameqqran. Ifelfel-nni ameqqran akken i iruḥen s teɣzi. Nekkini dehneɣ-t akk s zzit, rriɣ-t, cwiɣ-t-id i lfur, i wakken ur ɣ-ittaṭṭaf ara aṭas n zzit. Axir akka i iwala ad t-id-teqlumt di zzit. Dagi ad nexdem la sauce, aql-i ffɣeɣ-d ɣer ljardin, ad kkseɣ rrend. Hatay dagi n ttejra n rrend i sɛiɣ, c'est bio. Hatay kkseɣ sin iferrawen. Bac ad nexdem la sauce tomate s-yes. Tetteffeɣ-d ddulma-yagi-nni d taẓidant, ack-itt. Hatay tagi d la tisane. Hatay akka tettwalim. Hatay mi d-kkseɣ dagi-nni rrend, ad nuɣal ar la recette-nneɣ, ad uɣaleɣ ɣer tkuzint. Hatay dagi-nni ad s-xedmeɣ ciṭuḥ la viande hachée. Ur tessewwayet ara mliḥ mliḥ, hatay akkagi kan gar lɛum-is. Ur ilaq ara ad tessewwemt alamma d ayen yuɣal yekkaw. Mulac axaṭer ad kent-id-yeffeɣ daxel d akiwan. Hatay akka i twalam mazal ur yewwi ara. Twalam la viande hachée-nni ur tewwi ara, tura ad ɛeddiɣ tout de suite ad t-id-kkseɣ. Ad t-id-rreɣ ɣer usaladi. Ur ilaq ara nniɣ-d ad tessewwemt mliḥ mliḥ la viande hachée-nni, mulac ad kent-id-teffeɣ d takiwat. Hatay dagi srekmeɣ-d ciṭuḥ n rruz, rniɣ-as ar daxel. I lmeqli-nni toujours aql-i xedmeɣ-as, nniɣ-d, gezmeɣ-as nnefs tebṣelt, neɣ tibṣelt tamecṭuḥt. Ad tt-teqlum bien, ad s-ternum ṭumaṭic. Nekkini xedmeɣ ṭumaṭic-nni iwejden, akken i tt-id-uɣeɣ, neɣ xedmemt-as ṭumaṭic taɛeqqayt, Ṛebbi mest. Dagi rniɣ-as iferrawen n rrend, ciṭuḥ lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Dagini ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n waman, ad neǧǧ lebṣel-nni ad yeww akked ṭumaṭic-nni. Hatay tɣummeɣ bac ad s-id-nexdem une petite sauce. Dagi atan ifelfel-nni anda yewwa i lfur, ad ɛeddiɣ akk ad t-id-sqecreɣ. Dagi la sauce-nni tewwa. Ad smireɣ akkagini nnefs akka gar le plateau. Ad twalim après, beddleɣ aplaṭu, axaṭer plateau-yagi-nni mecṭuḥ, et à la fin ɛawdeɣ-as aplaṭu nniḍen. Dagi ad s-d-rnuɣ i la sauce-nni ɣer daxel, i wakken nniɣ-d ur ɣ-d-itteffeɣ ara, semḥut-iyi, la viande hachée-yagi-nni ur d-itteffeɣ ara tekkaw. Dagi ma tḥemmlem lefromage, rnut-as lefromage neɣ fiḥel. Hatay dagi nekkini rniɣ-as le gruyère, i wakken ma akken s lḥamu mi ara yeww ad yefsi. Hatay dagini ifelfel-nni. Daymi wen-id-nniɣ, ma ad aɣem aɣut-d aɣezfan-nni, ilaq ameqqran. Hatay, ṭṭfeɣ-d lbol-agi, rriɣ akken ifelfel-nni akka i twalam. Ad s-id-xedmeɣ la farce ar daxel. Win i iḥemmlen lefromage, ad s-yernu ar daxel-agi-nni lefromage. Ad ixdem nnefs la farce-nni, ad s-ixdem lefromage, ad s-yernu diɣen la farce nniḍen. Hatay anda t-id-qelbeɣ. Ar serseɣ sufella la sauce-nni, ad d-ɛawdeɣ tayeḍ ad twalim yid-i. Nniɣ-d itteffeɣ-d ddulma-agi ifelfel d taẓidant. Hatay akken i tettwalim, ad d-ɛawdeɣ tayeḍ. Hatay ad tt-id-qelbem, ad tt-sersemt ar daxel le plateau. Hatay akka i twalam beddleɣ-as aplaṭu. Axaṭer mecṭuḥ win i ddmeɣ, rriɣ-t-id ar umeqqran-agi. Dagi ad s-ternum sufella la sauce tomate-nni i wakken ad d-yeffeɣ d aẓidan. Nniɣ-d win i iḥemmlen lefromage ad s-yernu akkagini sufella uqbel ad terrem ar lfur. Ad terrem ar lfur akken i waḥed 10 minutes, axaṭer akken teẓram kullec yewwa. Mi twalam d ayen yefsi lefromage-nni, ad t-id-tekksem, ad teǧǧem ifelfel-nni ad isew akk i la sauce tomate-nni. Ha-t-an anda i d-yeffeɣ le plat-nneɣ, yeffeɣ-d d aẓidan. Ma tebɣam ad s-id-ternum akkagi ciṭuḥ les frites. Hatay dagi ad s-id-rnuɣ ciṭuḥ la sauce à côté. Hatay. Hatay tura akken i twalam, tura ad t-id-gezmeɣ ad twalim amek i d-yeffeɣ. Nniɣ-d yeffeɣ-d d aẓidan, yeffeɣ-d Allah ibarek. Xemmet-tt-id, ur tettendemmayem ara. Ad t-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ daxel. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Ur ttruḥut ara mebɛid, qqimet alamma tfuk la vidéo-yagi. Tanemmirt-nwen.